Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Minu nimi on Allar Veilma ja tänases videotunnis me lahendame 2016. aasta laia kursuse riigieksami viimase ülesande. Viimaseks ülesandeks on küsimus püramiidi kohta, näete. Pange nüüd video korraks pausi peale, lugege rahulikult tekst läbi ja üritage teha joonis. Ja kui see on valmis, siis pange video käima ja vaatame siis koos. Nii et tegemist on püramiidiga, mille põhjaks on romb. Kõrgus langeb põhiserva keskpunkti. Ruumal on olemas, ruumal on antud. Kõrgus on antud ja põhitahu diagonaalide vahe on antud. Ja küsitakse nurka nüüd siis lühema külgserva ja põhitahu vahel. Kõigepealt teeme valmis joonise. Joonise põhjaks, näete, eks siis selle püramiidi põhjaks on meil romb. No joonise peal see päris rombi moodi muidugi välja ei näe. Ja märgime siis siia ära, näete, nii et püramiid on siis A, B, C, D, E, E on tipp. Kõrgus tuleb siis põhiserva keskpunkti, ehk siis on põhjaga risti ja risti iga sirgega, mis on selle tasapinna peal siis. Diagonaalid. Diagonaalide vahe on antud. Ruumala on antud, kõrgus on olemas ja nüüd vaadake, meil on teemaks siis see nurk. Ja me arvutame ära siin selle püramiidi põhjapindala. Nii et aga veel korraks nurga juurde näete, meil on siis kaks erineva pikkusega külgserva, EA ja ED. Ja me peame tegelikult ka ära näitama, et see EA on lühem kui ED. Aga seda saab siin teha siis selle kolmnurga võrratuse abil. Vaadake, FD plus FA peab olema suurem kui DA ehk A. Ja sealt tulebki välja, et FA on lühem kui FD, mis omakorda tähendab, et EA on lühem kui ED. Aga see tuleb ka korralikult siis kirja panna. Nii et leiame siis põhjapindala, näete püramiidi ruumala, valem on kirja pandud. Siin tehakse see rehkendus ära ja saadakse, et põhjapindala on 120 ruutsentimeetrit. Ja kui põhjapindala on meil olemas 120 ruutsentimeetri, siis me paneme selle sama põhjapindala nüüd näete teistmoodi kirja diagonaalide kaudu. Diagonaalide korrutis on 240 ja me lahendame ära võrrandisüsteemi. Diagonaalide vahe on 14 ja diagonaalide korrutis on 240. Ja siit me avaldame, et D1, näete, on 14 plus D2. Ja selle võrrandisüsteemi lahendamine loomulikult on nüüd juba tehnika küsimus. Lihtsalt asendusvõttega, näete, D1 avaldasin esimesest võrrandis, asendan teise võrrandisse. Ja nüüd peame siis lahendama ruut võrrandi D2 suhtes. Ma loodan väga, et selle ruutvõrrandi lahendamisega kellelgi probleeme ei ole. Me saame siit kaks lahendit sellele ruutvõrrandile, aga me peame loomulikult arvestama sellega, et D2 on meil diagonaali pikkus, järelikult see miinus 24 siis meile kuidagi ei sobi. Ei sobi selle ülesande tingimustega, sobib küll võrrandi lahendiks. Ja niiviisi me leiame siis nende diagonaalide pikkused, nii et näete 24 sentimeetrit ja 10 sentimeetrit. Ja loomulikult arvutame siis välja nüüd siis püramiidi põhiserva ja me saame näete, et see meie otsitab põhiserv tuleb siis 13 sentimeetrit. Nii et see jutt on siis sellest lühemast põhiservast ja nüüd nurk.
nii et kui teil see joonis on ju olemas, eks ole, ma soovitasin teil see joonis valmis teha, siis täisnurksest kolmnurgast näete vastaskaatet jagatud lähiskaatetiga nurga tangens ja me saame ligikaudu selle nurga väärtuseks siis 77,8 graadi või täpne väärtuse tarkus tangens 60/13. Ja nurk on meil leitud. Nii et selle pildi juurde nüüd tagasi pöördudes vaadake, kõige raskem koht on tegelikult siin see, et tuleb ära näidata, et tõepoolest, et see E, siis A ja FA vaheline nurk ongi see otsitav nurk. Ja midagi muud keerulist selle ülesande juures ei ole ülejäänud juba arvutamine, nii et nurk on meil käes. Sellega oleme me selle ülesande lahendamise lõpetanud. Tänan teid vaatamise ja kuulamise eest. Kohtume juba järgmises videotunnis.